ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ay, nana. Narnekan ni Banang. Ay, ngem diak makaturog. Pampanunotek nga amangan no adda kain-innarem ni Banang. Ay, makariing san, a. Wen. Na. Agyamanak, Sir Pulis. Tagtagainep sa met. Wen, Sir Pulis. Thank you. I love you. Chup, chup. Mua, mua. Na. Aniat kayat a sawen dayta a tagtagainepna? Makiin-innagak iti pulis. Ay, mariingen. Na. Ha? Ay, Enteng? Nakatugawka pay laeng dita? Dika pay la maturog? Saanak pay a makaturturog. Na, sige, makaammoka. Ituloykon ti maturog. Ay, nagmayat jay tagtagainepko a naputed. Ay, sapay la koma ta maituloy pay. Na. Mayat kano ti tagtagainepna? Ania ngata a parte ti tagtagainepna ti mayat? Jay ngata makiin-innagek iti pulis. Ay, rummuarakon, Enteng. Adu ti i-deliver-ko ita a beauty products. Na, nagpapintas pay sakbay a rummuar, a. Ay, makaammokanton nga agluto iti kanem inton aldaw, a. Sa ket kundi pulbos. Adda kadi pay nalipatak wenno awanen? Kundi lipstick pay. Hoy, Enteng! Apay a kitkitaennak lattan? Sa ket nagpalda iti nakiteng. Pudnon sa met nga adda crush-na a Don. Ay, innak man laengen. Sige, makaammokan ditoy balay, Enteng. Sus. Nakabangbanglo pay. Pudnon sa met nga adda pulisna. Ania ti pampanunotem ditoy paraangan? Pampanunotek no kasanoak a maaddaan iti kuarta. Na, apay ti kuarta? Natural, igatangko iti kayatko. A kas koma iti ania? Igatangko iti sandal, palda a nakiteng, lipstick, pulbos, bangbanglo, ken dadduma pay a pagpapintas. Adda manen inapalamon, ania? Ay, unayko ngaminen ti kastoy a biag aya. Awan pay ganas. Na. No apay a saanka a baknang a nakiasawaak? No apay a nakapobpobreka, Badong? Na, nagadu la ket nga ibagbagamon aya. Awan ngamin makukuartam. No kayatmo ti maaddaan iti kuarta, manggedka. Ha? No koma ta baknangka, di awan koma ti parikaw. Hayahay sana ang buhay ko. Umayak man ditoy paraanganyo, pare. Hey, masuronak idiay balay. Apay met? Nagbabawi kano a nakiasawa kaniak ni Tuyang. Ta gapu ta saanak a baknang. Ha? Awan kano igatangna iti nakiting a paldana ken pagpapintasna. Ay, naa. Kayatna manen a tuladen ni Mari Banang, isu ti ammok, pare. Ni Banang? Wen, pare. Saan kadi a nakiting ita ti palda ni Mari Banang ken naka-make-up no kasta a rummuar? Ha? Apalan ni Tuyang, pare. Ket siak ti karurodna. Ta saanak kano a baknang. Awan kano maitedko nga igatangna iti pagpapintasna. Ay! Anian ni Mari Banang? Kasla balasang metten. Ay, maysa met ed ili si Mari Banang. Ay. Ania kano? Ay, mapan idiay ili, kunak. Ay, feeling na ko balasang. Anian. Apay aya, ania ti parikut ken ni Mari Banang? Ket no nakapalda iti nakiting. Ket sigud met nga agpalpalda iti nakiting ni Mari Banang, ngamin, mas presko, ta nabara ita ti panawen. Yandoy bagay naiman yan. Na, agsao manen ti diak maawatan. Bagayna ngarud kano. Oho, ania bagayna? Sa ket nakasandal pay. Ania koma ti parikut iti dayta? Kundi sandal ket mapan laeng idiay ilay. Yandoy nailak din sandalna yan. Oh, napinta-pintas iman. Adi unay nangato din heelsna a daytan flat met. Isu ay komportable ay mandan iman. Oh, naawatak daydiay, Mari Tuyang. Oho. Napintas kano di sandal ni Mari Banang. Yeah. Feeling balasang kidi, ah. Ay na, Mari Tuyang, no kayatmo, agpaldaka met iti nakiting a, ken agsandalka met. Ta dika ket agdilladillaw a kasta. Aha. Ay, aw ngarud, a. Lawa, dika man ni siya, Mari Tuyang. Antoy kano? Ay, no laydam, idduan ni kaiman kalisi-kalim, eh. Sasawem a kali. Adu la amin. Iti ania a gapu nga agsandalak ken agpaldaak iti nakiting, ha? Saanak la a kas ken ni Mari Banang a feeling balasang. Ay. Masigok ka na ta mafuyok ka. Na. Sinoy kanam? Wen ngarud, a. Agsasaw iti saan a maaw-awatan. Ay, apalam man ngatan ni Mari Banang. Isu ti ammok, Mari Tuyang. Mari Kuanang, dimmagas ni Banang ditoy tersenam iti agsapa? Saan met, Kapitan. Apay kadi? Ay, I'm just asking, ah, no dimmagas. Saan, Kapitan. Ay, ngem nakitak a naglugan iti tricycle. Ket nagpintas. Ay, ania ti panagawatmo iti langana ngay ita? Apay, adda aya kayatna a sawen iti kasdiay a langa ni Mari Banang, Kapitan? Isu ngarud a damdamagenka no ania ti panagawatmo. Kua, okay laeng met. Napintasto pay. Bagayna. Dayta laeng. Amangan no atapem nga adda lalaki ni Mari Banang, Kapitan. Kua. Na, apay nga agkatawaka? Ay, maawatakon, Kapitan. Agjiljelly ka. Jiljili, jiljili nga ibagbagam. Agjiljilos ka. Ay, kayatna a sawen, agim-imonka, Kapitan. Ta agkatawa manen. Ammom, Kapitan, nasingpet ni Mari Banang. Dinaka maitured a lukuen. Apay ngarud a kasla balasang nga agkawkawas? Ay na, Kapitan. Okay laeng dayta. Ken maysa, rumbeng nga agpapintas ni Mari Banang, ta aglaklako la ket ngarud iti beauty products. Kasta? Ket wen a. Adda aya met gumatang iti beauty products na no nakaluslusiang. Siempre, i-apply na dagiti lakona iti bagina, kasdiay, tapno maipakitana a mayat. Aya? Wen, Kapitan. Isu a dikan agjiljili, wen, ta madi. Na. Ay, wen, Kapitan. Madi ti agim-imon. Na, ania ti mapaspasamak kenka, Tuyang? Bagayko kadi, Badong? Na, naka-lipstick ka. Ken nakapaldaka iti nakiting. Ay! Mayat kadi, Badong? Imbag koma no saan nga agkurkursing ta sakam. Uhu, ikkak la iti lana ti niyog daytoy sakak. Awanton ti kursingna. Apay, papanam aya? Ta kasta ti langam. Innak idiay ilay. Innak gumatang iti mantika ken bagoong. A, kasta ti langam? Kundi lipstick ka pay. Apay, ni Banang Banangan laeng aya ti makabael nga agsuot iti kastoy? No kasta, ay napalam manen ni Mari Banang. Ay saan? Ngem kayatko laeng nga ipakita a kabaelak met ti agsuot iti nakiting a palda. Ala, makaammoka. Ala, ikkannakon iti kuarta ta innak idiay ilay. Innak gumatang iti bagoong ken mantika. Ay, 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 paysa. Pagatka man ni saybadonmo, Mari Tuyang. Ay, unay. Ay, permi ay nakiting sanpal da maysana. Agsaoka manen ti diak maw-awatan. Ania kano? Dayta paldam, nakakitkiting, Mare. Ay. Uray a ta bagayko. Tulada man ni Mari Banang. Ipakitak a mas napudpudaw ti legs ko nga misaw. Ay. Yandoy man ingeskayo ay napudaw yan. Ay, ay tan, umuyam na. Umayam na. Apay ayam? Kunak, papanam. Oh, innak idiay ilay. Innak gumatang iti buggoong ken mantika, ken aminen nga awan idiay kusina, may. May ngarud, umuyta ed ili, Mari Tuyang. Innak a man ilas lakuak sidi. Ngem, ay, ay sus. Ay, adikan mabain isallangam ay sana. San Ay, itsulam. Sana. Ay, sana met a sasawem. Na. Eh? Kunak, saanka a mabain iti kasta a langam. Naa, ammom met la gayam ti agsao iti iloko. Iyaw-awannak pay laeng met. Eh? Ha? Ha? Pagbainak koma ngay. Ni Mari Banang Tupay ket agpalda iti nakiting nga agpailay. Aw, aday, tan bagayna. Imbag kenkuana, ta Aha, dulamen! Na. Pumanawka man laengen! Na. Ay, uray dikan makikuykuyog kaniak. Dika kayat a kakuyog, ha? Na. Nang-angrag tupay met laeng ta buokmo, Na. ken kakurkursing met laeng ta rupam, pue. Ha? Sinoy kanam? Nakarkarot en sik-ayan. Naa. Ay, nabannogak, Enteng. Kayatkon ti maturog. Naa, dina pay damagen no nanganakon, a. Adda ginatangko dita a naluto a sidaen. Makaammokan. Ay, talaga a nabannogak. Ay, innakon maturog. Naa, dina pay damagen no naglutoak wenno saan. Nangan ngatan. Sino nga ti kaduana? Di ngata pulis iti tagtagainepna? Isu ti nag-take out iti sidaen. Ha! Ipakanko ketdi iti aso diay ginatangna a sidaen. Ania a gapu a sidaek ngay? Sige, Brownie. Kanem dayta sidaen. Naimas dayta, ta adobo a karnet baboy. Daytoy pay. Dayta, fried chicken. Agumaka, Brownie. Mabsogka dita, ta nagdadakkel ti luppo ti chicken. Ibusem amin dagita. Adda pay pansit ken chapsuy. Adda pay pinakbet. Kanem aminen. Enteng, ayan tay ginatangko idi rabii a sidaen? Nagadu daydiay. Sidaen? Nagadu daydiay, Enteng. Ta kunak a sidaenta agingga ita nga agsapa ken aginggat aldaw. Kua. Ayanna ngay, imposible a sindam amin, ket nagadu daydiay. Impakanko ken ni Brownie. Ania? Nagkuna ngamin nga agisangpetka iti sidaen. Apay imbagak nga agisangpetka iti adu a sidaen? Enteng! Ay, dinak mulagatan a kasta, ken dimo pigsaan a mangibalikas iti naganko. Total, adda met pulismo. Oh. Naa, ania ti kinunam? Uray iti tagtagainepmo, agin-innagekkayo pay. Ha? Tagiragsakem daydiay a tagtagainepmo. Sa idi nakariingka, imbagam pay, sapay koma ta maituloy daydiay a tagtagainepmo. Naa, aniat sasawemon, Enteng? Adda kaduam ken karelasionmo a pulis. Ket nangankayo idi rabii. Ha? Ditakan! Na, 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 na. Hoy, Enteng! Agsublika! Enteng! Hello, Kapitan! Sika met dayta masabatko. Naa, Mare Tuyang. Nakiting ti paldam. Sa ket nakahairpinka iti nagdakkel. Sa ket naka-make-up ka. Ken nagdadakkel met dagita aritosmo. Apay, ni Mari Banang laeng aya ti makabael nga agkawes iti nakiting? Kua, Mari Tuyang. Ammom kadi no apay nga agisusuot ni Banang iti nakiting? Nalabit nga agpapacharming. Adda siguro crush na. Isu nga agpapansin babaen iti panagpaldana iti nakiting. Oh, adtoyen tay ordermo a nabanglo a sabon ken shampoo, Mari Kuanang. Adda payen tay pangrupa dita. Kasta metten iti lotion. Ay, saanak koma nga agaramat kadagiti lotion ken pangrupa ta baketakon. Ay, ngem agpilitka met ngamin. Ay na, Mare. Ikkantayo met iti regalo ti bagitayo a. Agpapintastayo met bassit. Ken saan a bale, Mare, ta safe para iti skin dagiti lakok. Awan ti ramenna a makadadael iti salun-at. Sabagay a. Wen gayam, Mare. Ammom kadi, tinuladnakan ni Mari Tuyang nga agpalda metten iti nakiting. Ay, awan dakesna. Ay, komportableak iti kastoy a suotko. Saan a bale, ta saan met unay a nakiting ti paldak. Wen, Mare, napintaska iti kasta a suotmo. Ay, kaska nabalasang. Ay, nabara ngamin ita ti panawen. Isu a kastoy lattan a ti suotko. Naka-T-shirt ken nakapalda iti nakiting. Ay, wen a, awan met dakesna. Ngem, Mare, adda kadi crush mo? Amangan met no agpapacharmingka iti guapo. Ay na, Mare, iti kastoy nga edadko, ay awan dagitan kaniak. Adda ngarud asawak. Apay pay laeng nga agpacharmingak iti sabali? Wen met ketdi a. Ta uray kasdiay laeng ni Enteng, asawak latta daydiay. Saanko a nayonan, ken saanko nga isukat. Ay, wen, Mare. Nasayaat la unay dayta nga imbagam. Wen, Kapitan, kasta ti kuna ni Mari Banang. No kasta, love-nak ni Banang. Ket wen. Aw! Isu a dika agsilsilos, Kapitan. Ta sika laeng ti loves-na. Ala, ala. Mudtoyo tay gatgatangek a kape ken naimas a tinapay, Kagawad. Ta mapanakon. Wen, Kapitan. Oh. Atoy. Adtoy met ti bayadko. Na. Agawidak man laengen ta inkami agkape ken ni Banang Dungo. Nakaragragsak ni Kapitan idi imbagak a loves na loves ni Mari Banang. Napunas a namimpinsan ti imonna. Banang Dungo. Adtoyen ti kape. Naa, sika metten ti nagtimpla iti kape, Enteng. Adtoy met ti naimas a tinapay. Ammok a magustuan. Wen met a. Wen, diay paboritok dayta a lako ni Mari Kuanang. Ay, ala. Agkapeta, ta innak mangtiliw iti manok, ta agtinolata man. Naa, ita man pay, Enteng. Ket wen a. Ngamin, ay-ayatenka, Banang Dungo. Isu a pagsidaenka man ita iti tinola. Ay, kaimasem ngarud ti agluto, a. Ay, wen, Dungo. Ay, sigurado a makaadumto ti mangan. Enteng. Banang. Ay, napunas kadin ti madi a riknam kaniak? Kasla ngamin kanayonnak a kasuron. Ay, kua, saanka a kasuron. Ngamin, ay-ayatenka, Banang. Ay-ayatenka met, Enteng. I love you. Banang. Love you, Enteng. Ania ngay, Kapitan? Dika ngamin agat-atap iti madi ken ni Nana Banang. Ta sika laeng ti loves-na. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.